Tšauki, mina olen Nele Kirsipuu ja taas kord ma olen siin enda meigi tegemise setupis ja täna ma mõtlesin proovida minu jaoks täiesti uut meigi lukki, milleks on selline kuldne märg lukk. See lukk on väga selline hot ja soe ja ta on sädelev ja särav. Piltide pealt ma nüüd olengi seda vaadanud enda jaoks välja ja ma siis selle järgi üritan luua seda golden wet looki. Sinna juurde käib siis soeng ja meik ja ma alustangi meigiga. Ja kuna ma olen siin teinud nüüd mõned meigi videod ja üleüldse ma olen hakanud natukene keskenduma ilu peale, siis mulle saadeti niivõrd palju nii ilusaid meigi asju, Bourjoove, mingi selline kotikene, kus siis ongi need wet looki jaoks väga head asjad. 2 sellist vedelat silmavärvi, need jäävad niimoodi sädelema ja nagu oleks siuke märg lukk on sellega ja ma kasutan täna seda kuldset. Plus siis siin oli ka hästi sädelev selline põsepuna, millel on 2 poolt. Üks on selline tumedam osa, teine on heledam osa. Siis mulle saadeti veel tooteid Sensai poolt, kus on siis siuke finishing puuder ja see concealer, mida ma niigi kasutan. Mulle saadeti ka pakk Elisabeth Ardeni asjadega. Need on kõik lihtsalt nii kvaliteetsed, niivõrd ilusad, et nüüd mul ongi nagu materjali, millega enda meike nagu proovida. Esimeseks asjaks, mida ma vajan, on primer. Ja ma ikka kasutan seda sama primerit. Minu kuivanahale on ta väga hea, pluss ta täidab nagu poorid ära, siis see meik jääb sellisem ühtlasem. Järgmiseks ma võtan jumestuskreemi. Mul on Max Factory kaua püsiv jumestuskreem ja ma katan kõik ära. Nahk läheb nii mõnusalt ühtlaseks. See jumestuskreemi täpne õige leidmine on ka siuke paras väljakutse. Nüüd ma vist teen selle concealeri ära. Mida rohkem ma meiki teen, seda rohkem ma ju märkan, mida ma valesti teen, mida ma saaksin paremini teha. Algul lähed suure hooga nagu hakkad tegema ja siis saad aru, et midagi siit on nagu läks nihu ja piinlik ka pärast natuke vaadata. Ma vaatasin eelmises videos, ma nagu maalisin endale selle nina isegi suuremaks. Edaspidi teen lihtsalt paremini. Selle concealeri blendimiseks ma teen enda beauty blenderi märjaks. Ja ma pean ütlema, kui teil minu vaatajad on kohe näha, et midagi teen valesti või on mingeid soovitusi, siis kirjutage julgelt, sest et ma olen väga-väga algaja. Mul on väga suur tahe osata enda nägu niimoodi maalida, et ta on nagu kaunis nagu võtta enda näost maksimumi ja proovida nagu erinevaid stiile. See on nii põnev, ma tahan seda osata ja kui teil on nagu öelda mulle mingeid häid nippe või mingeid stiile, mida ma võiksin proovida, siis andke mulle teada. Nüüd ma olen nii värske. Ja nüüd ma hakkan kontuurima. Kontuurimise jaoks taas kord ma kasutan seda kontuurimispulka ja ma võtan siis selle tumedama osa ja hakkan oma näojooni välja joonistama. Ma kõigepealt leian endas põseluu ja pean siia täpselt nagu alla ta tegema. Siit ma tahan ka, et ta oleks. Ja siis muidugi siit alt. Ma nüüd olen hakanud päris julgelt panema. Ma tahan, et mu nägu läheks nagu rohkem kokku, sest mu nägu on hästi lai pannkook. Ma tahan, et ta läheks nagu pikaks, püünikeseks. Ja huul võiks olla suurem. Ehk siis ma teen siia huule alla sellise varju. Nagu oleks hästi suur huul. Ma alustan siit pea pealt ülevalt. Siin on nagu vähem kapriisne. Mulle nii meeldib see värv. See on nii kuldne täpselt seda, mida ma soovin. Ja see kontuurimine nõuab natukene harjutamist, eks ju, et ta ei jääks selline laiguline. Ma võtan selle läbipaistva puudri, mis on kinnituspuuder ja ta teeb just, kui just need silmaalused ja siit tulevad vahest meigi sisse sellised praod ja krobelused, sellised kortsud, siis see puuder on just see, mis ühtlustab selle kõik ära ja ei tule neid kortse. Siis ta ei jää nagu siuke crusty.
ja ma kasutan Instafix and Matte Rimmeli sellist puudrit. Ma teen natuke bronzeriga põskedele. Järgmiseks ma tahaksin asuda silmade kallale, aga enne ma tahan, et oleksid minu kulmud valmis. See on aga nii pikk protsess. Kuidas ma küll saaksin seda kiirendada? Ja nüüd, mis ma tahan teha, on see, et ma võtan ühe L'Oreali siukse kolori mingi paleti ja ma võtan sellist hästi sädelevat kuldset. Ma panen teda oma silma siia praosse ja natukene kõrgemale. Ta on hästi sädelev, ma hajutan teda siia ülespoole ka. Ja siis ma panen tumedamat pruuni päris silmanurka. Ja siia silma sellesse vahesse. Nüüd ma lisan sädelust. Mul on selline Armani Ice to Kill. See hästi sädelev kuldne. Ja nüüd on aeg käes selle uue toote jaoks, mis on Metal Edition. Ühesõnaga selline kuldne metallik silmalau värv. Ma ei ole teda veel kordagi kasutanud, ta on täiesti tutikas. Ups, siis ta on sellise asjaga. Tõe hetk. Ma hakkan seda panema vot siia. Ossaraks. Nüüd ma teen silma alt. Teen selle samuti selle tumedamaga. Ma teen enda alt siit. Tõmban tumeda kriipsu. Ja sellise ümarama pintsliga ma hajutan ta ära, et siis ta on selline nagu smoky hajutatud lukk. Ma panen seda kuldset ka silmanurka, et silmanurk läheks sädelema. Ja mul on tunne, et näpuga on väga hea seda kuldset panna, sellepärast et pintsel tahab teda nagu natuke ära tõmmata, sest et ta on nii vedel algul. Nüüd ma teen ka natukene eyelinerit. Kuna ma ei taha sellist väga tugevat konkreetset kriipsu, siis ma hajutan selle musta ka tegelikult ära. Silmadega mulle tundubki, et on kõik valmis. See on väga kuldne ja on nagu hajutatud ära, et kõik need värvide üleminekud on sellised pehmed. Alt on selline smoky ka ära hajutatud. Ja nüüd ongi ripsmete aeg. Ma kasutan ripsmete värvimisel Maybellini Push-Up draamat. Üks asi, mis ma panen enda juures tähele, selle näo juures, kui keskelt jääb liiga hele, siis kuidagi silmad jäävad nagu laiali või ma ei oska öelda, et mida ma tahan öelda, et silmanurgad on küll ilusad sädelevad sellest kuldsest, aga ma teen silmanurga päris ääre natukene tumedamaks ja ma võtan selle pruuni, ta on küll selle kulmupliiats, aga ma ei taha päris mustaga sealt keskelt teha, ma ei taha, et jääks väga must, vaid et ta jääks natukene tumedam, et siis see silma kuju joonistuks välja. Nüüd ma tegin selle natukene tumedamaks ja ta on, praegu minu jaoks natuke liiga tume, ma tahan, et oleks heledam. Siis ma teen selle kuldsega ta ikkagi üle. Aga et see jääb nagu siukest tumedust nagu kumama ka. Ossa, siin tuli, see kuldne on nagu nii kuldne. Summer glow look. Nüüd mulle tundub, et minu silmadel on nagu seda osa nagu rohkem, et ei ole nagu siit keskelt liiga selline valge. Eelmine kord ma kontuurisin enda nina laiemaks, kui ta on. Proovin siis seekord ikkagi siukse peenema poole hoida. Praegu mul on hästi tugev see vari, aga ma nagu tahan seda ühtlustada ja ma mõtlesingi nüüd, et ma võiksin kasutada seda Sensai Total Finishit, ta on
selline nagu puuder ja ta ühtlustab ka siis seda nägu. Ta on päris hea kattuvusega. Seda ma saaksin kasutada just sellise igapäevasel foundationi asemel üle kogu nagu näopuudrina. Nüüd ma teen põsepunaga. Blushiks ma kasutan Borjo, võib-olla on ta Borjo, selline blush. Ja nüüd on kõige põnevam osa, mida ma nagu terve see aeg olen nagu mõelnud, et ma jõuaks juba sinna maali. Nüüd tulevad highlighter nagu see sädelus glow. Mulle saadeti selline Elisabeth Ardeni Forever Glow Highlighting Powder. Tšeki seda. Tegelikult seda heledat ma tahaks panna endale siia. Vaata, ta annab sellise kerge glowi. Ma annan veel kuldset sära selle pulga heledama otsaga ja seda ma panen enda siia huule peale. On ja, vaata, tšeki seda biiti. Nina peale, nina otsa. Viimane asi näoga teha on huuled ja selle wet lookiga sobib hästi selline nude värv, mis on nahatoonid, sellised hästi õrnad värvid. Minul ei ole sellist nahatoonilist huulepulka ja nüüd ma mõtlengi, kuidas ma need huuled siis teen. Ja äkki ma teen ta selle sama pulgaga, kus on see kuldne. Ma proovin. Nii kuldne, sest see on hästi kreemine nagu. Kuule, mulle täitsa meeldib see värv. Kuna see värv jätab nagu huuled mulle hästi väikeseks, siis ma teen selle pruuniga, millega ma muidu kulme tegin. Siis ma teen need ääred nagu hästi õrnalt kuidagi. No ega see huulevärv ju ei jää püsima. Sest et ta on ikkagi ju, ta ei ole huulevärviks mõeldud. Päris huvitav värv. Mulle meeldib, et see huul oleks veel säravam. Siis ma panen lipglossi. Selline mu silmameik siis on. Ja üleüldse meik. Särab. Ja nüüd on siis selle looki puhul oluline ka swang. Selle märja looki saavutamiseks mul on 2 toodet. Esimene on põhimõtteliselt sea salt spray, volüümisprei ja ta on nagu selline soola vesi. Ta jääb nagu selline ranna swang või selline. Ja teiseks asjaks on õli. Mingi gliskuuriõli, argaania õli ja vitamiin E-ga õlieliksiir igapäevaseks kasutuseks. Ma ei tea, ma just ostsin selle, ma ei ole absoluutselt kursis. Okei, ma näen, et siin on selline pump ja ilmselt ma lasen teda käe peale. Lihtsalt vaata seda looki. See on nagu siiani täielikult minu lemmik. See on nii hot, see on nii kaunis, nii selline ilus ja nüüd mul on see soengus nagu nii palju produkti sees. Ma muidugi alustasin selle soolaveega, mis on nagu siuke rannavesi, aga ma tegelikult selle looki puhul ei soovita seda panna, sest et see soolavesi matistab, aga siin me tahaksime just, et see juus säraks ja sellepärast on see õli väga hea. Kuna reaalselt ma tahtsin, et see ikka täiega nagu sädeleks, siis ma reaalselt panin enda siia peasalatisse seda oliiviõlina. Väga hästi, ma arvan, sobiks kookoseõli, et sellega nagu teha, siis ta jääb siuke wet. Et mul oligi see, et kuna ma panin nii palju seda soolavett, siis ta nagu tahtis matistada ja siis ma pidin nagu hästi palju muid asju panema, et ta jääks siuke wetikas ja nagu siuke läikiv. Aga ma olen väga rahul ja nüüd ma tahan pilte sellega teha, et ma ikka oleks nagu sellest lookist, ma saaksin teha mingeid võtteid, siukseid. Ja kuna ma valisin endal sellise bluusi, mis on nagu ka siuke lahtine ja hot, siis ma teen ka endal siit alt ilusaks, sest et nahk ikka on siuke natukene laiguline. Ma olen täiesti puffiks löödud, aga ma pean nüüd ütlema saladuse, et see
lipgloss, Sensai lipgloss, mida ma kasutasin. Ma panin seda nüüd nii enda ninale, nii siia, kui ka veel põskedele. Ma niimoodi natukene nagu panin ja siis tupsutasin sõrmega, et ta jääkski nagu täiesti selline märg tunne. Ja sest et lipgloss on just täpselt sellise nagu tekstuuriga. Ja ma panin isegi nendele kontidele, et siis kui sa niimoodi vaatad, siis ta nagu täiega sädeleb, nagu olekski just, ma ei tea, duši alt välja tulnud või mingist vihma käest on ja see look on lihtsalt no see ei ole, see on nagu täiesti siuke photoshooti look, kus sa teed nagu endast, lased teha endast nagu pilte. Siuke look, ma olen mulle lihtsalt nii meeldib see. Lemmikasi on praegu see Sensai huulekas. Uskumatu. Aga igatahes super thanks, et sa vaatasid. Proovi järgi seda märga lukki ja tee nagu midagi ägedat sellega, kas filmi või pildista või katseta nagu. See on nii põnev maailm. Pane mulle alla kommentaaridesse, milliseid lukke ma võiksin veel teha ja kui sul on mingeid näpunäiteid, siis pane ka mulle, ma loen neid väga hea meelega, sest ma olen praegu sellisel ilulainel ja ma olen valmis nagu suveks nagu ennast talveunest üles äratama ja pane sellele videole like, subscribe'i minu kanalit, et sa saaksid kohe teavitatud, kui ma midagi uut jälle välja panen ja stay chill, stay fab nagu, stay fab. Ciao!